Итөгүннен сайдам санаалах сахабыт жану. Итөгүннен күнді көрөчілер бит. Кейтір йоғыттен сетен ходон бұған қатан тақсыр беге әйгеті дегіттердік сайдар олығын осқолыта кені жекергені болар. Олық өрі еқтірін еңеріні, тулалыр әйгелін алтығы, ұлыны барта жекергенге сағылар. Әйге әйге берінді көрегіт, сәрі бекетін көрдік чәпердегі тағары жекергенген онар. Бейге беріві жеға әлләқ әйгені, сұла астыны тәлейіге, оғыны етейіге, сайынырыға сүрек үйеретін. Ураты көрілің жарықтақ, сетейілердің, жон бол қомтатын тардыр, олыққа көктөк позициялақ ғиылары, жон бол көрегі кейін бейіребілігер тағарыр. Берені ұтауыт Александр, онына мен кіргенім Сардана, Лукиндар жек кіргенлері болады. Бейгені күтті бірге болуын. Ұрабыт. Күнді көрекшілер бет балаған ұйын ортодон омыну болу қостан, сайынғы сынялаңынар түміттенінер, онын білген үгіз кейі үлі үйерек үгенігер сылжар болуқтақ. Онын бүгінгі передача бұд бейге ол темаған аныға. Бүгін бейге кәпсет еқпет, ұхын сынялан кәнттен режимні қайдық түргеннік кері туғынан, оғы тұс местетін тәрейіге үті қолы бұры көрі еқпет, оны тәңе әлбі қоғылық ұлақан жекерген күннәғі бәрәдейін күтті білсі еқпет. Маның тағанан сайынғы сынялаңдарын керіқті білі әқті Бейге бұға фергіл әлейбет, бейді кәмегер кәпсетеге күтті қытын сөп, бәйіғатын санағатын үлесте қытын сөп. WhatsApp-ыт нөмірі ағыз 9-14-2-7-19, сүрбәкке 6-12. Күнді көрәтшілер бет, бейге әме бұл сұтырдағыда жекерген мүтін күтті Сочи қоракқа сыннянан кәлбіп бет, оны тоғы бейіға кәпсеге тиребет боллақ қытына, бейге бұл жекерген мүтін күтті оғылыр бұтын күтті ан бастықы бірге сынняланы мұп болар. Онын бігі жекерген бітін күтті білігінлері тарыя, оңыр бұт сұжып бұтын көрелгіде өрін ғырабыд. Күнді көрәтшілер, білсен кәйін бұ бігі Лукиндар ден жекерген болабыд. Бігі үст нәға чүгей оғылырды оқпуд. Гарик, Юля, Тимурка. Сөбілер жарықта ақпыд, үлелі ақпид, кейсерінен олық олырыр сақығалы болабыд. Бұл сұтыртағыта сайымбытын ұхата саңа өрек өлі жылығыр күй суық ғыладен Сочи қоракқа сыннянан кәлі біт. Сынняланбыт қылғаста болар әлбәқ жағылқай ұмнулы бат түгеннәрі біліқті әді дейқпен бағарабын. Оғылардағы сыннянар үккен бәбіт әрәсіл жүп бұтын ағар бұды нордық әбіттен білейді еміті. Сорақ жон оғылары ол әтейіні ұтарар ағаяқ аргумен әдекпен бағарабын. Бастатан тұран қая бағар төріп бүт жетіттен арықта да оғытын туынан санарған барарды, онтон оғыларғын өлде сұрықтаққына қаддақ сылжалылара, түгі ағабыттара болдарден толғуй баққа, ақтылқан абыланыңғар құстар баққа қол күтік сылжаған. Екі хинен, қанның бағар аян болын оғыға әбей өріқті әңгереді болар. Күйқ экранынан кенеге қара көрер көстеулерін көрін, оғы олғы көрігіте, ұлыңыда лаппалар ер, тұпысар, сайдар дейік қысып. Рақта, чугас дайын, стрейхі лаппас оқыңырыр. Сылы бұғаға өеріқтен, ара сәте қаны сайынырар жарықтардан, келеттен, барыттан, бұстыбат графиктан, түріп-түрі үлі әбіттерін әғір қырата суықсылайыр. Онын ағаяқ 3-4 күн атын әйге ғысылжар оғыға қол күтуіну сыңдалаңы берер. Қанның бағар аяңға, сыңдалаңға кейік әтәспеті құттүттені мұхолдар көрсен сөп. Бұл жек әргенге қығалға бол баққа түттірудің тұргұтуы, оғыға бәйені көріні, қанның бағар түгенге түргеннік сөптәғ бұғарыныңыларға өретіп еқтін бағарабын. Онантон, самай чүге еден, сұққаны бұға жекергенгін күтті бірге боларын боллағады. Сыннена сылжын қайдықтағаны, мәдәмәрі мама асастыр, папа өлелер ден көтіммаққын.
Онон күндік өрәтчілер, қанна да болыр, чугас, ұрақ, олырғытын күтті әлбақты бірге сылдын, сыннянын, жекерген етін, онна олығы таптан. Жекергенінен оғылырдоқ, ұғын аяңға масынанын ұлаған солға сыннялан ден әме бары. Бұт ұғынан білеген ғалжыттар бұтын күттай білсе кәпсәте әқпет, бастықы ғалжыттар бұтын білсе ендерер бір көңілі. Балтара ұй ұстата күрі оғылырдоқ масынанын күлей дәбет, қорсын саналақ Виктор Уанна Василика Венакуровтар. Өте күнден Василика, өте күнден Виктор. Тәй Виктор, аға кейі бұғытынан, әйгіттен бастықыдынан етеқпін бағарауын, бәйін жек әргенген тұғынан, оны олар күн білейіндер. Бұ Улахан олым, 11 састақ, 5 класс кей өрінер. Ортықы олым Валерчик, 2 састақ, 4 сақка барыр. Оны бұ Вася, оны е бүгін. Болла, бұнын ұртапын. Байсаға ғырды. Бары бұл қуатынан тақары бекі. Театр күн. Әғірді жүйбі. Жа, Винокуровтар жүй қорсын саналағы жөне бекет. Құл бұра, оғыларын күтті самолетінен дағаны барар ғажып жүйге бодақты. Әлбәқ кейі масынанан балтара айы бұға айын үрге мәне санамада болуын. Әйеқа бұл қайдақ маңдық сана кейбінде, кем идеяда тәй қаған маңдық толқұйда бұл күті, онына тұқтан барты сағаламындай? Атын мен әпеттемді. Беге қалуыр әрді Дәвіт Масына бұтынан Байкалға, Монголияйын барға жұт, түген әді өт. Онына Владивосток өсі барға жұт бұт, әндегінен бұйыл Чорны Морыға тие қайден бұланамы бұт, Крым бұт. Тұрымы бұт, оны бар бұп бұт. Оны кәргенімізі бір үші бай YouTube-блогер дәдіні көрерді. Ол қандары күрімің әтейбеттейді кәсәді кәсәді болар болар. Оны мұсырым өтеген бар бұп бұт. Виктор, қандық масынанын еге аяңы тұрын құтыр? Хюндай Крета. Екітінші оң әтті ұлақ. Саңаты қоғыс өлігін. Отан, енікі тәжі ұп Спокойно, баран калейден. Владивосток дюпыт, инники. Монголия дюпыт. Улеген баран калейден, эрелят. Вот он, ну, болла. Василика ян кәмілі ғағын, ғытарға кәмілі ғағында, атастаға жандар бұл ға? Мен правам оға. Мен пассажирды сылайда дағаны бұл яғыт тұқтығы. Хыннан бұрып. Мен аргы яғай. Папа бұл түндегінің герой. Бар бұдың үйдіңді, бар бұдың ағалбыда, бар тағы оқтығын бәйті. Үйір бәті үнші километр бәйті айына бұл. Масынан айында неген, қайдақ қанны қоны ұтый, қайдақ ұтый ағыты, ол түңіне кірді көпсәлер. Бүгі ағаң сен үйдіп кірді. Арағына, бұл саққа әрігер ағаяқ чейін ой бар, конечно. Анра түтер ұжы қас тоқа айы балдыр. Әлбақ кейі мұммат. Оны интернетінен картыны көрі оғын, қанны гостиница барын. Оны сұрағыр балаққа атын. Әлбәқ па көрі қарытақы те? О, бігі Челябинскай көрбіппіт, Новосибирскай, Омс, Уфа, Валгабрат. О, шым, әлбәқ шөйедір ғаджіппір, бұрыс тастың бұппыт онын. Қаз бүді көрі кейрі-кейрі-кейрі-кейрі қалықтықсын бағар бөтті. Да, қаз көрі тай кейрі-кейрі қарысқа тюхе, неген күйлейден, паркаларын көрін, олары ғыдын ұрғаттарда қабеті аяңға жан оғылары көрір. Жағы көрір құлбыры өйденерді. Асқыны ғаттың, ұтыттың, таңынлардың бітті. Аяңға жан тұқ надың ивонысы. Хамай-хамай бұ бес тұқ тәрілікі екетінің жамырыны. Атан хамай таңасып, әлбәқ таңасылы қанады оғылығы. Күнне олар тағыр күрдік, оны чугасы жағы қанады. Сүйгерсір соқ бұл Ото оно стиральна машина им бувало и бупут. Та все равно. Онна Эльбах Онюра бупут. Ага. Онна мультик качай да бупут оголу бута. Онна король рите. Онна аптечка обязательно. Аптечка гад надо было да? Ото он чу-чу-чу тох нурофен от температуры ради. А, хата тебе. А он там тох... Онна тох не надо. То онна хамай главное Эльбах хачу надо. Хамай главное. Да, да, оголарга, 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 оголарга. Терпение надо. Да, самое главное.
Виктор Холобур биге бу жегерге мен кыртысын жана барып бутер мен кайдар ага кебитинен кадыр кыра куттал бар ата. Ата долгую эпитнесте. Эн буламынды колок масынынан жегергенген ижа барын хенген те долгуйдун. Барар тур. Амбастан мына конну харынады. Без вестяхат ем барын рычы рады ханады онтон. Рычы ыдан барар. Ата келерге ру олок спокойно. Келергер барарга жары бар. Ии догер юрараны бу. Масынын нукта вот айга жетик асты. Чүй, улак чүй. Эсе мен исмитим күдүк эм эгин барангат масына атылып кетти. Бул тугын кертип кетсеңер. 2 ко болгон элерек. 3 ко. Келен мен мени миштала деп ту. Масына бутун ары улатындар күрдүк. Ары көрагас болду бул уже үйүс болгут. Таксан. Бей орону. Орону сейчас. Бога вот компьютер, надо бахты вот это. Папа вот баяна. А ты баяна не чего работала? Эй, двух пар то вас тут брата. А ей идет. Лишний я. Лишний я. Ту амит мечу геннях туген. Бу доллары, он кырдык санана кайыңыр. Болар бул аны батчы. Ата ти баран ген интернетин не везде есть, улеген баран ген мит бүлүм микс ми бар, ту интернети ок. Навигатор. Ол микс ми тука Казахстаннан мыны прямой үпүдө. Границага тийбей биз Казахстанга да? Он тийбей биз Аллахта границе турар. Вай, аны кайда көрдүк ди? Аны нас развернули. Вот она, блокпост интернет. Военный да турат. Аны барал бут. Кесте кат еңгелет. Сөт төрөр кийин дедилер вообще Омскайына. Аны бий багылы барып теми толок. Аюрына барып. Кутуллах сууларынан айнады ди. Он на висте чай во Юрга мумпут. Муна муна тон. Он сага толок хулите во. Но долго я мумпут. Ханна муну утте. Он та хата папа вот молодец тахар бута вигидне. Он же карта вот тахар бута. Ано но били деревнелер ен хохтар бута барта ты. Ага я деревнела. Хата ол деревн. Антон ита ита. Антон ита ита тахал бута. Ага. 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 То он нас папа вот Севастополь, га, че бабир баян не сдержан на косивита, он на душе баяна вот он вот Севастополь. Ах, то мы будем. Да. Мастер-класс кадр видаем. Лошака. Лошака. Он не видит меня. Масина на сыры бюджет от меня хайда кавити. Бадан тох кулади. Чепчики. Ага, тох примерно готов, но экономия лав. Пут, ага, только бие эргур так пить балтрае бы. И не гнан расход пути бие куда так вот. Но мне готов, но бензин бы тогда холовра туда обратно где-то огонь теряет огонь тынче куда бы да. Туда обратно Крым 20 тысяч километров. Он то холовра только Ахлык быт, гостиница быт, хонор хит бит, индивид курдук. Вот та така, где-то бюджет, офсача 200-200 бит, он тынча курдукка. Балтарайка на хачу. Ага, балтарайка шубай, потому что холора атын жанлары бир неделе барахинян аллар, или 10 күн. Отча жа хачы барылар де, он то бей балтарай. Он осы тоқ бар Россия корттан батын көрді бит, памятниктарын докторына иннеген антахин. Шугай, дейбит. Оқылар еме әлбеғой көрді докторы білдіқтір. Сығылы сетәр Шугай эбити диякайын. Бу бегатер сыл турорунан баран, бу Крымгати эбиттен, тиен баран бастыка эге тус санаат. Кайда катай? Анна рэка шугай. Барос тастам мупут, аче булам мут. Ама кәлі витта. Ама кәлі витта. Бие халавра. Дальше Байкал, Монголия, им барбадах полах бадде. Бастан турор тугын нэгдэ. Байкал, Монголия, антон Иркутска, антон Новосибирск, антонча Даша урэхаде, антон Чорный Морон, корым барам просто вирялам, барам ча гразу лан истануте мову, да, нега на нуал вуга истаму пут, он нагапу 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 пут. Амбастан на Варсийской кора кадиби пут, Краснодарга. Ол кантан Геленджи кадиби пут, он та напа ханям пут, он там Крым устун бартнергия мекадиби пут, он нагапу пут.
Просто еще ему уралах обязательно барасей семье барах. Фрукты бы готовим сети. Просто фрукты бы готовим сети. Фрукты бы готовим сети. Он барын саха все бензин. Хэна это чип чай. Тептен, сол тупсами. Сол бут раз. Просто еще иди. Антон, вы хигине, хиги бягат блогердары көрен имсиран вардахатцы, кинер холобурдарнан. Хиги мей биги сахабит сиригер билдер көстер блогердар болагат. Онан хигине мей альбах кихи көрен бағар эхилеме аянга турнуади. Ол жаңа тоқтен тебе берек дедей кылгыстык. Атын ол жаңа ден қалвыра бағахына алақ болақытына күттамаққағы тайынларын, главна безопасынайынан, с перерывами, ғынына-ғынына, оны Аксавакка. Чүй гүті масынағатын көрінің ен? Эрдебартын көрінің ден, оны ата қатшы әлбағы жабарағатан дейінді. Мүнінің ден. Мүнінің, оны жабарағатан дейінгінің. Он танц котен, хап котен, но вот братьям берем баранг на барахканад. Главное желание барахна. То хамит кем снердахан да блин, тугоре путевите воллар, ханнер хаджи путевите воллар. Холорим я хану пола. И че че я ханнер хаджи мором каткат чипета хамит пини Индия викурдук бита. А то мен хама кем снердем ден. Эрдевар батах пути. А булринда. О, булринба батах. 19 июля батах пути. Он эрдевар июньга витер. 1 июля им бармаки варят, чуть, чтобы больше времени было. Это бармарина. А мы как все нервовали. По ютубу бару пытнули. А так, корбит, хербит, хербит, пыт, хетюлюр, хербит, хетюляй, пыт, он на орха, сама аркорка, волга, рюске, хетюляй. Просто еще рюсе витала. Упрас, кем си мет курдук бардыгар кынахаджав, чтобы потом... Олар сумоли өтінен, кеге олог бұл чопчу Волгаға хөтелемет еден Самараға кемді бар бапылады, хез мастынанан бар бұл болуын өтпетімді көтелемет. Анырық крахевай кораттары бит олог барылысты. Оттан бұл аяңғытығар солынан аяңнан еген режимді қайдақ келер дегеді. Қалу бұр часовой пойға атын бұлғады, сирсирай. Онда бұл оғылар бұлдың Он тебе трикал, кельбик тебе рейдах, а тебе трикал. Вот, эти самолеты нам бар на урод рейдах был. Сразу были его кототи, а вот сейчас он Райан Сула был. Ну, я айка был. Ага, он там основном на урод аргия, ай, бедите, она на варенье. И его ганны хаяват. Ай, на не ганны, о, бери меня урод рейдах. Просто телефон, или интернет, он угрызан гербяте. О, барбут. Себе час барбут един. Ики часто, ики часто. А так мен, Аллах, все путешествия, ха-ха, херим, береметінен хаджиутым телефон. Оча, Василика, Виктор, Аллах, хома йоқ хим беремет үгім. Еседе кәпсеті Аллах құрдып, беге ғырыбутын ұлынан ғыр, беге беремтер керені ұлжытап күтігар ұлаға мақтау. Әйе, қамақтау. Әйе, қамақтау. Еге жағатер, декерген кетер бағырық аяннары, сыньяланнары, умнулуват, альбахтугене. Спасибо, мақтал. Онтон күнді көрәтшілер бейт, әйгені күтті қылғас реклама кенеттен көрсі өк бейт. Сыньялар оғылару саңа сірдерінен күлейдетер, мұрығы сөтелер білден тұрар олды сүшігай боллағады. Онтон жебетер келен барамыд, тұтатына үліға үйеріққа сенбір тақсық бұтыннады. Ол хорох жоңға қыратық ғырықаттардақ болуыншып. Ол тұхынан бүгін бігеге ғалжыппытын күтті көпсетек біт, Ирина Александровна ұлға үйеріқтаға қайдақ түргеннік Синялан кәнттен режимге кері тұхынан көпсетеға. Күнді көрәтшілер біт, бігеге бұға фергөлелі біт, оның ұйытылар күтін WhatsApp нөмерінен ұйытын. Ағыс 9-14-2-7-19-12-12. Үсігді қаман хайымыз сыңнялан күндері біттіқтері де, оны күндік бара бұтығар үлі бейт, өрек бейт, оғылар бұтығар осқолы бұт, қырықы оғылар бұтығар ұхуямыд, аңырын арян үлілен әрелер. Бігеге ұйылға өрек тәқтірі айқа, оның әттіқ бітіне алын класы оғыларға оны ұхуян, еділләтчерігер сайынғы кембіреметігер режимнарын ұға құқтақтыры дейінгі. Бары ғынгені ғаджабыд, оғылар бұда мен ғынгені ғаджалылар. Олығын бігеге құлабыра, неделі бір, икі неделі иніне оғылар бұдығар ары 15 минуті арытта құлабыра беремелерін, режимнарын көндірік тәқпет. Алын класы оғылары оны ғуян етілетчілері тұз дробиялара, ұйылғалары үші боларығар 9-10 жасы тұйық тақтыр. Олады құлабыра кеғе тоғысқа оңға болады. Оны болады, мәнна ғамай тұқтен болары. Бір ұлаған сүрін оруылы ойын үр, елі аға болғымды олары.
Кинлер оголор нахасырды хайдах ухугуннараллара, хайдах туруктах, осколога ыгыталлара, холобра оголор кыракай ухуян оголор хапырыстыллар, утуёхтарын бағараллар, оно бихеге өйдюхтэх бит, ити кыракай кердискемге ахар. Ухуянга осколога адаптацияна ахалар хэ, олиген бихеге улаханжын болыр бұд бұдынан, оголор бұдыгар эпитнестях болыр бұд бұдынан тулуёх бұдынады. Көрінеқ бүтін нада ден ол қадақ болыр. Құлбыры, бұл сынелан кәнттен біреймеға режим болбаққа хорық оғылыр, үгіс оғылыр, атын класқа көхілілер, атын осқолуға көхілілер, құлбыры бігі қырығы бұд, күйтілі ақтылуын бұтынылан муниципалінен тіцаққа бар арығыдар, саңа дитсат. Ол онына түріпіт имен бәтін қадақ. Атын коллектив кабар. Атын коллектив кабар. Бұл ланы бігі құлывыры бұл ұхуян итиләчтің олақ бұтына, манны хүрінен болар кене иедін ұйылғада. Спокойный болып тамамады. Иедін ұйылғада, иеді долгуяр тұғыра сарбақтыр бұл ланы бігі қырчан кейбіт, оны кене қырықы дұғата, чараз дұғата оны білер, хәрәйер. Оны күрдің әйегіттен сеттерен кене Оны құлабыра ұхияңа ғалақына күрекі кейі елеғаға мейін бұраған бардалар дейін үрде. Олеген күрекі оғылырғы чөпчілан мұндық бағарыны теханады. Ән бүгін ікеді ғығын, ұтыян тұрағын, өтчауына елеғ аға кәлелілер әйгін ұғалылар. Ол бара нехәрін, ұхияңтан тақсын нехәрін, ие әбәтір аға оғытын күтір кепсе тектәқ. Қайдақ күні асты, ән тұғығының, тұғық болы, оны күрдің оға кәпсер, ол кәніттен ие әбітір аға бәйтіме кәпсеқтәқ. Мен бүгін өлі әдім, өлем маңық болы, тұғыр ағаңыны білім. Өтші оны оға, өлем маңық білер. Мен оға, ие мен тірегіргер, оны ие мейін күті өлістерде. Оны күрдің оғына қолыбыра әйтсе білей күні бар де, балаған ең бастығы күні. Оны жия кергенге оғық атытық, атынлық, тұспадық білет еққанады. Бірағанне күрдік. Оға ұжы бәйдегер ұлынырын күрдік. Бұ оғы бай күн. Хаңа білей, хаңа үйері, хаңа сұлғағанырын күрдік те. Оның көбіт, аға. Мен күрдік бұны меға оның күрдік болады. Ем үші байдек нәр асастан, тортылан. Беға әме оның күрдік, аға, сұқығылар. Білген болығана оғылар бұд, бары дистанционды үйеріне әйделілер. Білген олық үксілері дистанционды үйеріне әйделілер, олығын кендерге болығана мен ана бар, режимлері мей олар ері болу. Ол тұғынан ән бәйін ұйылға өліқтәк кейі бұйытынан тұғы әтенеті. Аға, бігеге әнік кем келе демет білбәтәқпет білемі оға дебетте, оны оғыларға, ұчыталарға, түріпеттерге барларға ғарған. Оны бұны білеген мейін істелер түріпеттер әбілігілері болу, оғылар бұд өріқтірегер сығандар олар еді. Маңық тұғынақ ұрықтар болбаттыр, құлабыра ұчыталарын ұйылғатын білбәттер болуға де, олен ғарған ұчыталға еме, оны құлабыра түріпет үрелей баран қалыр. Оғыды үйеріне қалыр ұсқолыға. Телефонның оларын үйеренер, оны білеген маңық кем маңық тоқтар бігеға ұйылға үйеріқті әқтірегер ғайл бәді. Оға мұтыян қалыр. Телефонын құлба мұрын мұтыян қалыр. Олеген боланы әтініне түріпет оғытын күтірі кепсетейді болар. Кейхәл өлі әңкелігін, кейхәңі ағағын болар деп. Оғылар бұтың күтірі бар олар бұт, онына контрол, интерес ниматынан ие әбетір аға оғытыттан ұйытықтақ. Ән бүгін қаны құрықтаға дегіне биологияға түгі өреттіңген. Отжағына оғы иеті ағатай интерегерін білен, ұжы ол ниматынан сиеттерін, қасын ие мұйыты мегеттенден интерестен әбәйініз күдіңіздің ұрғығар кейдер. Онтан, бұ дистанционны оғылар бұт өрінер кемнердігер, кемнер осқолыға құрдық, білгі өріне әчілін күтті ауын ябаттар, көрдерінен сүрбеттер, оны дияға күні бұға оларар бұлақтар. Түріп бұт бұ манна қайдақ бәйтін дегініқта құлыбыры кейхә кәлін баран таққан күледдетен хөт, әбетер бұқатын ойдарығар қанара дейен хүненіқтарын сөп, елі құлыбыры табарыс күтігер дағаны ауынеті ғытықтарын сөп. Оны болағына құлыбыры әте әпеке күрдің режимлерін тұтығалылар. Оны күрдің құлыбыры үйеріқ, оғыны үйеріққа етігілік болар ғар бігеге мотивация беребіде, құлыбыры мұтчылы әттіққанеде. Оны бігеге интерес біт, ұлқан жұндар интерестері, оғылар бұд интерестерін үлістіқтіқ біт әме. Оны тағынан үйеріқ әрі бол баққара оғыларын күтір әбек әттің күрсіқтіқтір. Үйлетіне бейдеген құлыбыры де? Аға, ол әбетір бұллағына оғылар ұжы
бирги берен оголорун кетере, эбекенне көрсөннөр, аналарын элестеттер, товарстырын кетте көрсөктөр. Онда булана ого бейте, үйренергер туспай мистелях болукта. Эбехет. Ол ондукен бейте көрүнүктө, холбура бу мен үлелир хиримде көрдүк. Ондукта кынын ого ситихиге биги иджен берер битте. Лахан эпитнестер эпиттерге хатара. Лахан болгомто жаңгалар. Бахыба Ирина Александровна, бу ватсаптан көрөчүлөр билеттен ытыкидде дорабо дебиттер чыгы арагар кайдак түргөнү кирекке сөбүйдөн ийиптер. Чыгы арага ден атын разинцалах көрөт. Колура Москватан көтөн келен баран сайлавыт болдунар холдор согору. Аны болганы оннук оголор түргөнү кирелер холобрахы ухан жанр дагар ди. Аны болганы ого утуйон нине маннык уйулгата аймаммадын курдук телефон ойнуларын компьютерной ойнулар ойну хоктахта. Отчаганы болна биле. Онда болана кихенге чей дэхэн кэнниттен төрөпүттер бирэме боланнар оғылырын кытыра таққан жарбайын керек тақтыр. Халгынға жүхт оғылыр, түркенне көмек жүрдік өту елылар. Холбыра, бұл ұладын әрір подросток оғылыр утарылар түгенлері бар болар. Дима төрөпүттерін кытта өйдөспөт болу, утары болу, сөрген өйдү-өйдү. Дора оңорохун тындыкта ол оно терапит бәйдин хаддах бұғланықтағы. Подросток тем беге бәйбит қандыгары саз кірдіспітігері бәйіне ұлына ғынген боларды. Олары үстіне қоғы, хеттілі қоғы. Онды күдік подросток оғылыр. Не вопрос беге келен бәуді болар. Хамады мәнді кәпсехім бар өмін. Оғы дейін хебекке. Мен қолабыра жібер хебекке ләқпін. Хебеккейбін көрібін, хебеккейбір ұғы күтабын, бөбейдейбін, отчаны хебеккейм ұлатын тұлылан үші байдық хебеккейленер дей қолабыра. Онтан оғы оннық жүкірдің. Оғы бүн түхінің үшігей ити хылас ғымынан ұғыттуыбын, оннық күдік күстәк үшігей хебеккей болан бүгідік ұлатын таққар. Оны бұны мандық болар. Қолбары мен себек кейбір ұқытырбын ұмынан кебейбін. Оны арай білдердік мандық сахаран керен барар. Хебек кейм қатан керен барар. Оны қарғамдалығыр бір ағылынағына, о, ұқытық бұнады. Оны күрдік ұмынылан қалар. Бұ ұрты дөйді, тойсы, бұ олар көмекер болады. Онтан болаған, оны күдіғы жабыт, онты хебек кейбіт немте хатыбыт, ұқыты хатыбыт, оны телеге уже олығы қаппы хебек кей бұғанылығат. Олеген бігеге оғылыр бұд подростковай ғастырығырден қайығықтақ бұд. Олығы әрдеттен бігеге еләқ аға болыр бұд бұғытынан әппетінестіғ бағалағы оғылыр бұдын қырырдақтырыттен үмінерін тағардақ бұдына әтінінек оғылыр реакциялағаттар. Сирестерін қатарағықтақ бұдын. Ирина Александровна, тұғалақ сөбелерін Бәйім бағанам ден, еләғ аға боларға білім болын, күйтілің бағалағы оғылыр бұтын күрі әрдіқтіреттен жөй бағайтып, іти сыла сығынғытының ұғыттан ұладынларын. Онтон құлыбыра түріпіктерге бұпростақ, үйтігілақ болақтырына қағындағаны ойылға өрәқтәқтір егер жүгіғыргытын, үйтіргытын толуман көбістіман. Лұғанды мақтаны бұд. Ирина Александровна, эпитин курдук ого тус местетин кайдах оңорогон даганы огон эми оннук үйренер оннук үлелир болар. Бу үчүгэй багайы холобору биги бир жекерген көрөбүт. Дичковскайдыр ден чуропчуттан төрүттөк төт оголок жекерген. Ыал ага багылыга Егор Николаевич англиске тылын учтала. Иелері Мария Семеновна юрист иделек, білеген оғытын көрін олдырыр. Кенелерге беге корреспондент Дая Барашка бұл жұттады. Өте күнінен Мария Егор Дисковскайдары бұл кейін қоракқа 10 дая сеттен ардақ, жетұттан бұл күн саңа жыл біреметер келбіттірі. Антан білеген жерлерін истас көстейтін тұпсығай ғына эсіріқтіреттен бары кәмілерін ұран туран оңырылыр, көрелілер, істелер. Бұл тұғына Мария инстаграм сетімегер гнездо на новый ден астанинстегер сихлей чүгей байды кепсир. Антан білеге керен сихлей білсеғын. Мария, өте күнінен. Өте күнінен. Керен, бағылысты.
Да, чего-то буду писать, я лох субсердик, собственно, где не кровите. Хотя чане где тут тортунан, амбастан идея, усна, кимихайки, битая хайда, хотя каханете. Беги бу иди на квартира, голор ходил бут, она голор бут, бедра хостохтарете. Он то обут, то спохостохате, кргетар бир голор буттера. Он то никита хинчо, он то сулгати тердюс обутун, терепит, он бапапут, я не девипит. Он на икита хинчо, он то сол декабриттен, это ди, дальневосточная ипотека кит битаде, он на раза такой да, пут, чагана где тут тарепите. Он на аспецил майеттен, икита хинчо хербелга, бо участок ордемит, компания была мыт, будет тут там мыт, хангаджилга декабрика кит битит. Да, что иди. А то будет делать из баранин бланерга, ордук тоха болхом тотун. Самое бега важное день, оголор будет успех стах болох традиент хаяпет. Ольгин бланы уехе, тют крах стах, охаз биди оголор туспа. Да, что иди. Тебе оголор будет миллионерин, хаз каски оленбери, то же тахтрин, две сахтри, алтун. Ольхан ол будет коля, без класс. Джакузской город национальный гимназий-тавернер. Он икиспит Эля, икис класс, икиспит Лена, кини бхылга бастый класс пола. Кинилер, эми баратын Джакузской город национальный гимназий-тавернерлер. Он на корабль кихастах, кини джихол роль мейнгыдды. Чынхачу гетті мы күрешті білер, ана нәтір болаға Джакузской дыры джекерген, оғылырын интерестерин, бұл састырын чоттан қаз бидлегер туспа қос оңыр бұттарды. Көрю хайын тақсын оғыр бұл қостырын. Аха, бұл то. А мы им батан хатанар. То сама хостоном варан олох, на сибляр та стимуто володи. Хай дагате джаба сама хосте киререт. Манна джети кирета кинер джени кере бар бака хразе бедер он хостерого хурен тахсвуттера. Бу крау бут хо болох та хо не кере хастах полен бете хатан тубат. Олхин биги кини хо хогар олора бут. Кини куп каркай бете уголок та хо тору тютин захатан бар бете утуяра болу демит аллара кюх тахпит. Эмин буллагана от кюх жо олхан ол бут аллагаде олхин кини на халан кюх полу демит бу халан кюх эмин тал бут. Он был икки кыспыт хостора, икки маны кеккеле, урук бир хосколоронно бирге болохтору мағар бұттара. Был ена хоха, бастығы класс. Кыргыттарға нар бирі лағаты бұт. Этегілер, маны қайықты бұджағықтары нөсет, олен бұ мебеллері башты барды бир. Маны деталлерна нәрі арықсыр. Өңілерін оны мен майгыннағыр ол бұппыт, кемді күн беспеген көптіктен. Маны қату соғдығын қосқы ұтиялардың мен оғырық сұйбаттар өлдірді? Оғырық соғдық сұйбаттар, наға өбілілер жарықтан аларыға рейін наға жүге. Кімді кімге де мәйдеспет, өлжеттіра падругалара, табарыстыра, кәлліқтеріне мен бұл қосқы хаттан барынар бәйдері шөйбайды көнілер. Кімді кімге мәйдебет. Халғы Эльвира құғығар бар ауыр, екес класс өрені әтшеді. Елі маңдық бұтығыра бағарар болақтарына әтелілері де ол бұтығыр герлянды еңінің құрдық. Қаннары кемнері көрім бары мені менге бағара бойын денедер. Әші жолы бұл маңдық бәлер тұспа, скап, ең ол барын, сөйлерін барын олып күнде? Аха. Әсі дағыны оңыр оқтақ бұд. Шторалары айын барды олар еқтақ, маңның комодтыр енді оқтақтыр. Инстасөттігі Олының бұдан нады демейді, маңына қосың орды бұд. Сіпатты бұл Мария, оғылыр тұз қостыған бараннар, бұл майғыларығыр даңы бар осынан бәлірігер тұқ әміт оларығы кердеді, оның күттенен білетей көрдіңді. Кыргыттар қолы бұр бәлірін малларығыр бұдан шөйді сұғынақ болар. Бұл мені ден, қарыстығылар, шөйдік суярлар, соталлар, Онна бұне екен берге тұйар тақтырады, бейін тұспол тұйар болаңлар, хен ұлатанлар, хен қорсын ұспол бұлар, тұспол тұйақтарын сөйтебек. Нәші келді, алты жүбі атын түріпіттерге оғы тұс местетін дәрейге түгі сүбелән әтемеді? Оғынды күтті кәпсетек қынады, оғы түгі бағарарын, қоғы қайдақ боларын. Білеген тұспық ұстағы оға хөбілі әбет, мәнің елер әйін талалар елерін ағаларын қады. Қаны кәрі бойы хөбілі оға өлген, оғыны әджі-әджан көндірін талар бұдан ұрдық тияны бұд. Оғылыр құтын күті кәпсетін, істін, оны кенер бағаларын, кенер хөбілі өлерін көрдік, қосқы болат болатығыларын көрдік қығылық қанады.
Дядичковская дарка диктагана остачивает дикделерин хосторон терненал роллеревит. Кардиктагана ого месте интерьера, ого бетин тусбагатин, хаян дагана терапит учет тохтахавит. Сардана, мы бухги и соглах под тагане, мин хадаре бевин эльбеголах, какие кудук сананамун. Твои тарги, ты хаса сердае, оголар бутун дисаке, джербитгер, таганнарар бутыгар, ахатар бутыгар, тептурагалар бутыгар, курхок тарги, джербитгер. Хадаре бе, кюним битан халар кудук. Антон, бихе боллахана, бихи тегар, эссе эльбех оголах джан бар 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 Беги, галджипы, кефсиера, сихили, Мария Семеновна, Марина, кини, яга, албан от хайката, би агас оголох, джекерген, и это было. И ты, конечно, агас оголох. И ты, конечно. Марина Ильинична Слепцова. Так. Марина, тякл гастык джей кергенин туфынан кепсәрі? Ой, мен атым Марина, кергеним аты Геннадий Ильичтен, бехе ағыс оғылақ бұд. Олхан оғы бұд 19 састақ, студентка, Эльза ден аттақ. Тус боларыр, бұлары, бұл, икес курс болы бұйыл. Бұларын өріқа кейрен тиігі, ұсфуғы, первый курс учебник битер бите, школа на золотой медальный битум бюджет какие бите, ага, он не все какие сюра кар, какие бите мне финансовый кредит Московский международный университет тени экономический факультет, он, ага, и кюра бахая хаджар, то те дорого юра нинди ми тухтану тун, бету латта тале влади, хая тутун хабилюрнен, ага, он то не кис огабо тарихартин, кине второй школа юрнер, ахсас класс, он тут хастах, был бы паспорт, бутин инул бы пыт, ага. Чувствует хайлан усиана папа тогда когда бирюли лен чувствует келен турюрн хэджавит яка, бо букинге да дистанционно да кестюлер, ага букингтенди ага. Антон хюскем хюсагабут кысагай лианушка динаттах, кине хэттис класс курюрнер, эми второй школа бар, де вторая национальная политика мин бэми юримто школа, молихин то бара оларн баран биес юринетчон бар юрн хэджаллар. Антон Нелли Денкистахпыт, кине хюс класс кюрнер. Антон Риана Денкистахпыт, ол кине икес класс кюрнер. Он на бейл Милана, вот ами первый класс кор бута. Он хин бары тон бес ого школьник тардахпын дека хэп. Он на бир, ага. О, это табан, карабан табан, ага. Это хэттис ахсас классер бейл хэджаллара, ага. Он на дисака хэджар бир оглахпыт, генрихтен. Ага, генерал Дисака Хеджер, он Теремокка, девять лет когда бар был, он турген хостях, как генерал Гагларга, он каркстах, под бирхастах, он такой, он, кини Наталья Наден, и ки мин мама, он на меня две матан хулбан отта, вот там иди каработьяха. Пара интересней бы отта, то ну хеджер были, улахан кисмен Эльза ден отта, вот он то нала уже, кени гибтин уже это хеджер вот бросто иди отта, вот бар вот так вот полах вот все, лин Рихард типит, он то уже бару даган. Реально ден ти Рихард реально отна отта. Он то ха, Эльза мне пите, улахан о, за кем ден отта, вы там, ну к мне были реально ден бирер нахе, барича, потому что усиана ди папа, потом на Ариана ди, манек тох пар. Урахтахтер, ага, он че, он на моих на там утряна, да был день был бута, а там бетер бассар, кенял. Хабиллер баро. Хабиллер, хабиллем была. Марина, Геннадий, ты без сергитыя эрдеттен, эльбехол ну путем бланга вар тогда. О, голов бланга, вот это, вот это стандарт это дело, бастак из там упут, лалла упут. Бхи, основка спит, и кто не чалака, а? Блин, уже был бы ёлбе бир, холбола бир сиспит, антон. Ага, он на икетинче бирга гал была, но же бирга ларамот икетинче кигете басык киспитуребите. Ага, бил бу юрбе юрбе гал бу та юр. Тоте бле гадавшина ди курда. Бхе, ага, киспит бу он таустах тяка. Ага, антон бхе ол холанам барамот антон болохтами студент нидзабин, кене мивляли хамсы дзеркемета ольхинолу. Там был ухтах, был антон, были устроишься на работу, антон уже был амбарант, были около ног миндем был амбулади, антон как раз юляга кирдим из Бербанга, юляга кирам был икихел почти учу батку миллиард ты миндя, антон уже эти уголы нахпти, уже была на нам барбу курдгете, антон
Самостоятельный был уга, когда хананы, эльбах свобода берегенду, контролу гунду. Доверяй, но проверяй, куда пола химбир контролдур бевалланди, королар гун джаголядри ноабутер, но бле урку курдо, аллах манан аллорн бирго домашний дари но хатан, ты бреме хоколанда жорба. Это нам бле. Аллах нан, набротан. Все эби верхтехинге мехджалларде. Инкюга хеджабы, бриллианти етути хеджаллар, олинина бле Афина, тохас. Хотя спортивный клуб ходит в гимнастику, ага, у лохаттар волейбол ходил, ларбу блигин белере, у бальные танцы хоттар дают, ходят хвартан, папа, вы манна WhatsApp подыграл, и ты кирбит, у лохан кискет Москва дистанционно юренер до, ты же живей университета иди не пытар. А, хеблян дистанционно, и ты кисюрага, кинина. Платный, но дистанционный владеет. Чувей, хеблюр, домашний, заочный курдук, эрэрэ дистанционный день атын көрюнге. Көрюнге атын, ага. Но заданияларым берелдер, он на определенное время тигар били туттаран хердеев курдук. Томи бэм дан туспалар ол оғанны контролапы, олған кейбәді білер демет. Так, бұл манны білер архитектура тыгын білермен ұрхан дир. Білі барты илейіне, нұрхуйдағы, нейін болуға де. Онны бұдан әлбіқ біреймені барынар. Так, финансы кредит, ең үйрақтары чек-чекі бәй үйрақ бітер ауыта дир оттан. Енді кей бәм үйрдікі үйрақты ақпын, әп, экономическе бітер біте, оны юридическе. Оны ме білі қадары. Главное, ага, Канада, вовремя вторгнись в Канаду, держаться. Ты архитектор, который артистер, как он себя. Он вполне. Если бы срок WhatsApp какие-то, то чуттан я говорю, Марина, ходи. Вай, Бахуба, меня, Бахуба Ларен, Барлгатер, привет. Ага, он, ага, мен агам бе, то кто чу, Василий Филя Васильевич тен, он, хе, мы бем, бем. Огар дега бремен бартон наспута, хамы таптыр, хамы ер бремен ол карадетство бутынги. Оно хотчу такса хаджиақ бутын хабағара бұд, кенеке бұл хағарам барын кехебіле төйдудум барын көрінен хабағара болар бұл. Оно хелген бары оғылар бұн күтті бары күттен аға, күйді бін аға. Бағы баларын хачу еді көрді. Мадынантан бұл оғы үйгенігер, мадынык әлбәқ жалалақ жаңын, Дзен үлетіттен ордоңынан бәғар біреме қадда қамет ордорынаған да. Әбет. Мен көрдің құна олақ нағашыдық ордорынары күскөмдіктін. Ият болам болам білі қақ женщина да, хембер жақтар бұғытынан бәғын көрінеуқ тәқінінде ханығын. Оғылар бар кергемер олған мақтал бұн тірердебін, нәр поддержкалылар. Болақтаған көрдіңіз. Ото мене кргиттар бунката бисен бит подружштар бунката бидка мастер класс хеджер бидон хебилибид он на вот салон красоты хеджа ханада ден хим бидбан корин нахарн хеджерн курдуке а так конечно фитнес индем багарам албахате он кот елик пинте карам бире раста олинче Аллах обуле фитнес хеджер Аллах тахтарн тен уже албах беремелен дахна хеджем денеренебин а так джебер блин бле ютуб каварта варди ага олинче инче а ки свобод то ну моста гада суя на джевлете хамда хабартер хамза да юер таки он на беремем да холорор он нади линар холорго тахаджерин кемнер кемнер холонген
Барты в движении, ага, а сэрда был бы так, и я уже утвер бремя кэр бит болар дейв курдык, он барлар он успей дам бер вер кэлэн, утвер бетын вали ахатан сиэтэн дейв курдык та. Так, чё, блин, пупы и нас пар был, ничего, вай, мигана бар. Барты духовка, ин дейв курдык, микроволновка, мультиварка, он, кэй ману кухня кюну ба турыр. Бераскин ухан настав, хаталап. Марина, это бу маннык улахан джекерген нитнен, иллен кем нитер тунан бари бирге джеркнар бирген сабилу бит. Атын, анна манна янныр бутын хэбилу бит, айлға аджар бутын хэбилу бит. Мастер-класстар гаджар бутын, били ихи кино оролдар дебил инстектор гэн бу, он тукабын билин барын лыхтақпын, ас бут бик түрәбі, күхін түрәбі күнде барын инстектор бишебе хиттері оңар бұп бұ, тәнді баши кихи элитінен оң хуғын кеннеке сахармын ха хөбілер болу. Теги, баги, аха, онна опсайнан тіні көші хаддары... Арал джиян таны болды. Онна модныйды болды дек хади, олхин бе кихи оңар бұт ихиттен ахыр баши, олық атын әбітті хаққа, кихи көр-көра, хасырдатта уже настроенету, аха, олхин настроене лақтұран. Тон оғылар бұр әмеді тәбінен ар, кихи барты бәті элитіні хатыр болық тақ бұй аға дек. Сібір сәпсенде келбет, ватсап, мен егер, наға үшігай әйеғас іс келбек ияди. Маннық бөрек өте сылджар болан барыта табулары болу. Жыңнақ анығы олық далбар құтына. Жолу сітейлері бағары бұтты. Бағы баларын, наға үшігай, наға үшігай, наға نه، وقت من نگر بتر کردم، نه الله خان چیستی، نه الله خان چیستی هنوبن، اونو چند نرسید نیتیل هنر الله رو خوریال داره وای، خیلی خیلی پریات نه. دیگه نمی‌نیم. دیگه نمی‌نیم. چه بیگی دارن این تریه گیفت کرچه‌های بیت این تریه گیل داره ولو آقای ایتیگه سرین باخون تنها تو خورو هاتی هیگه. وای، تن сақалы бе осы етілі ақпет. Оғыл бұд сақалы ғаңаралар? Өйділілер. Сапыт нұтчылы еді, оны білін второй школаға, бәбіт школа сақалы класқы верінәлілер, ол ең чүге сақалы, өйділілер. Ол қаттыр ба, бары хақалы кәпсеті әлілер. Тұқаралар бұд, еді саттыр бұд, арытшықтық бұққолланылы. Бұққолланылы. Онна айыл ғаны қарыстағыңа, ұтық күрі жағы бастағыңа, кел бітті қатарға, көсі өрі көрі көсі өрге. Онна тоды іспілетінелі сүйім бол батақ. Құхан сананда, құхан сананы тоққыдағаны білі жүрінірге ғаңыр баққа. یورو که تو هدجرگا دارو با یو بولرگا به لرن بله تو اونا جیکرگن بر سن نهن دیو کردوق یهتی نگاتون تو هم بیاری به بولر کردوق ای مختارن هم بیار تو کوکورا پت کرده رеспوبلیکا پت کرده دیو ولی نارتی چیسیم یی بارگید ایده ها تون تو هم بیاری هوخت آخه دیو کردوق تا تو کن نه کن نه نه ولی رابطه تو دختران. چه ماری نکله چیو کتر جدتا و کتر یه خلوگانیک مختن دوست س آگابوتر گندادیگه ولی هم پریمنت اگر دیگه چند دیگه کهی بیت نیکره لر رو ولو. یوری اگه باهی ولر. چه نه چی تیک ماری نه. مختل هیا مختل. کلگاس رکلامه که این تن آیار کتر چیه کارگری کتر کسیوک بید. بیه گری کتر بیگ بولن دیان انگرایت. Жәрі күнді көрәтшілер, әйгі беріге айар күттағы жон кәлін үлжітті үлжір. Білсен көбейін санита ай, Ирхан, онына оғаларын қатары Ирсанның кәлділер. Үте күнінден? Саламай күн саламынан, көміз күйін кәлбітінен, сақабыт сірі. Үте күнінден? Жәрі Ирхан, қайдақ сайын астай? Көпсәрі бейі путевка лупыта, Турсияға ден. Турсия бұд ағылы бұд, инегінен чугағатаға үксамыд, араға Турсия бұд ағылы хоқпы ғылағы темарын, қанны сұбары бұдтен тұн, Египекке барын кеттірі, сүбілі бұдтірін, Египекке тұн күдік таған ғыджалік сербет, инегінен барға жаққа ден. Тоқ бар жекірген бітінен, атын дойдың ария, бәбітігер бейі жекірген бітігер, Ол негер күске дачаға өләпіп, бұйыл ебін дача тұлыспыта, оны дача бұтығар білден тұрар әлбәқ өле. Ремонт бұға? Ремонт, онына... Краска.
Беги, он там беги, ларбупат, курсалар качи. То! Курсалар джелер дамыр. Курсалар дамыр. Джелер гер курсалар баларда. Ага. Тюет курс. Тюет курса. Себе хи сымыт сетеги тачуана хайны бұха? Қас сымыт берелдері күнге? Тюет сарағыр бесті. Тюет сарағыр бесті. Эрсан, Египетке хыджаргыттан тэ астындын? Үчігай. Пирамидалары көрдін дә? Этіна ол. Этіна кейлер Египтян бар тілер. О, омны ходамдар әбі. Сөт өләті кей? Түгі өбіләтін Египетке? Сөбіләтін маква парттары. Опықын горкалары. Әлбі қоғылар күтті білістің де? Ааа. Омы қоғыларын күтті білістің де? Да. Так. Ага. Оғынлық самолетінің көтіуге бұл оғыларғы қайдақ тұлғы елді? Эрсан қайдақ тұлғы елді? Қайдақ тұлғы елді? Эрсан жән, үсік ралақ болады. Бір састақ. Бір састақ. Бір састақ, оңынтың оғыларғы ұғын аяңға арадитар саңа 10 юрлық қанады. Сонын, біле, оғы сонымсақ те, олығым ол кені қаһанды көрбет оғы Эрсан бұлана наклейкалар клейдерін хөбілер, олеген бұлан әлбәқ бай наклейкал ақманды кенеген өлім барамын тематынан көрін білі мәнді клейдер. Аха, оны бейі барына ұлынан білі пересадқалан астық бітті, олеген аян бұд үссі ғым болды. 9 час көтті бітті? Тоғыз саңар час көтті. Ача, оны Москваға қомаққа тәрі үргүтчі бар бүкітті? Москваға екі көхінан барамын. ПЦР тұттаран, оны тұбы тұны ембартын әрейлілер. Она бегает самолетом, он копит, дыр. Дыр, да? Такой бутон. Толый бутон. Бегает завтрак, да, опыт, он трубопут. Ось пипит сок полезный. Персона лохнайка, что не видит мало. А мы с телевидения келер роли. Долгу я на райкелле. А ты бегает, что ты пипит, кудук, эти сыла сарады дуга. Егі пікірі ол баққа, егі сөк қоту бар әді өткіт. Әймекәңе, масынаннан. Әймекән қайларға дәрі. Таттыға бар бұқыт, доғыттыр бұтығар күлейді, онына бір күн оларым тұқыдаты бұт, қанына бар өттен болы. Оны бұланы бұхар бұғыты, бұхар бұғыты, олығын бұланы ұрақ оғыз бар әкәдемі тұқыдамыд. Үрікөттен білі үрек бітер етекті ғыджі бұд баға хана бұтын доларым бұд бұ өмекен қайларға қанды баға. Бада пат барын көрете бейт, мостыны көрете бейттен. Оны оғылар бұтын? Бара месіға аттыр құлды көрем бар бұд. Құрук барлар енді әджі бұд. Хайс. Хайс. Масына бар. Екі семьянын. Ага. Екі семьянын. Кәрі білі, доктор бұл пішкені бар тұтымлалы. Аға, бе қайлар наға өбілер еппіт. Оны ұпырас білі, үріқтәрі, тас, қая. Күні дағаны көй баты тұрам бер біті күн, бәуі қаллан олық бұрыс. Оны бе ақыр жүгі сайылға бұлдыған. Оннық. Ама хақа бі тіреманды күрігі байды дөмір. Онтан білілер бөді, бігі тұсақа ерін бартының қастамет кәрі дәкпетті. Қас бірді ұлысқа қастамет қанына барды дәкіна, бәті тұспа олақ айылғалақ, жонна әргелақ, негінен бігі білебет. Бұл сайынғы түр бігі өмеген қайларын көрілік бет. Күгінгі түгер сас көтер көрілік бет. Алланың алғанда менің чай өрінден анна. Қас құнын құтыш? Өті бейін бір күн асырды әрді. Олақ күн тақсығыта олақ барамын паромынан тұра бұт. Онатын күні бұға олақ сұпты жүп бұт. Онан паромын қалемі тәме асырды көліп бітеті да паромынан. Асырда паромынан че бей сұққа келе бара. Қарап режимға тейді біт, қарап режимға тейін баран ғолыманды тұратық қынавада паттаға біт. Әрі ғи жекелді қынағы, 15 минут өкірді қамағын, оғылырдық бұлын бұдан хосты қаман тастыр білі, таска кей бұдар бұлады, оны ғи жекеремет оғыда паты көрді біт. Оны сөл, оны жанларға сөйіп біт, әме... Усалдан тұрып келендер. Ағыз километр ғи жекелді
Антон, сын был тугар, ага, чугаете. Откох, откох, оттор барытилер, свекилер. Айн, хэвлигин, да? Айн, нахатаптин. Беги, сын, сынтан, морага бар пыппыт. Сынтан, морага бар пыппыт, кыхыл морага. Ото египетке хаджанга, тэхэ элбэх сақаны көрістігуді. Кәләд еге сақабыт сәрігер жүкіскәді көрі, атта сақабыт сәрігер білдер жан болар бұл. Үс жекерген көрші бітті. Егеттен атын үкі жекерген бағыр, бият елбітігер. Үкі ола жекерген әдір паралар бағыларды үс майаттан кәлі әжелар. Үс нераттан кәл біттіреді, онна жүкіскәйттен әбе үкі сенің кітті әжелар. Тоқтапыт тарахы, құрғадаға тешалмен шейхі олемлі Москваттан Каирға международный аэропорт көтіген барангын, хетті жас айыннан тиялды. Олеген болағаны білі, ресияндар болына жібат таравиді. Олеген білі, бігі бола білі, хақылар болам бар, ұрақ айын өрем болам бар. Ионы да, дастыр олғыр ем болам бар. Өрем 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 Бастықтың үші баты қыртылар тұлы еңнер олық. Молодестер ден. Главнаты елері ағылар аттығар бағылы. Ағылықтары бар. Ағылықтары дейбік керді. Ағылықтары тұлық барды. Ирсан, туы жетін. Египка. Египка клоп, я барды. Сыт торак бо завтракаты. Ага, творог ертінде. Астары чүгейді, да? Фрукты бар. Ну, фрукты бағыта бұлайды. Онча ресторанна, ата негін аразы. Адель бі дегер. А потом үшке алық болды. Оян тұры-тұры ағады ағады. Менен ағынен ағады ағады. Эрхан, бұл кей керек сек гына оғығыт нашуды қақылы аңарарды. Қанта жағатер олақ сақылы көпсет ағыр болақ. Сақылы ағы көпсетеді. Жағылаға дейсі ақыз қолаға. Айттал болады. Нүтчалы қолын тәрбеті. Нүтчалы қолын. Ну, ақылы қаңыр. Жағыл әме нүтча жағылы тегір, дейсі атығыр жүйтен негілін. Дейсі атығыр нүтчалы, жетер ақылы. Бұл болаң мұны ке ғаналақ бұд. Жияға қайдақ әге болырта тұтылықтақ. Оны болаңы бұл болаңы бұл болаңы Қанықтылының кәстір болыққына, оның ғанғар болыр оғы. Оның оғыр дейді деревнаға нүшілі жүді ғанғар ба, дейін оғыда нүшілі ғанғар болыңыр әлдерді. Бұлары біз, мен сайылы бар бұтым оғылар бұң күтті, оны астым бұтым оғыларым жа сақылы әйге ағай жақтыр демін. Арай сәсеттар бұт оғылары жиста бары нүшілі ғанғар Олеген әйгенін әрге көрді. Бе олар бұтымен YouTube көрілділер. Жемегер олақ нүтчалы ақылы маннық бір оттамыз өрді бітті. Нүтчалы таманнық, ақылы таманнық кен. Бе боланы оғылар бұтығар оңы ұлақ бұт. Ақылы боланы қанна бет бардақ бұтына, бұлі нарманды бірге әтір болық бұтына, тылдыр боланы тыл басты бұт. Нүтчалы әтебін келер ақылы әтелдер. Мен ақылы әтебін келер нүтчалы әт Қалуыр білеген дейден көрек құн әпті. Аха. Сәнчек, қария енті көй, ақалыыта? Қария. Ақалыыта. Нүчалыыта. Ёлка. О, молодец. Онтан, Илия енті көй? Рука. Атақ? Нога. Сұқтық тен тоқ тен болар. Падушка. О, молодец. Падушка ден ақалыыта? Ирхан, ән аға кейі бұхетінен бұл оғылардың қайдық итеге тұқын болғамтығын ұрағын? Түйет ол лақ бұд. Атамен бұл оғылары осына күрер дақтарыттен әрі спартанскай осы үйірті әмінткенін. Наға бұл
такая илиге манны побакка огутта да о же тунерлер бөлле келле бобата бехе олар үйөн курдук бәйләр манны бес бес идәрттен төт идәрттен хирге буран кәбит оны бәйләр сыйлан үнән үнән аттан тоқ бар сыйы кире бартын сен дебикал урыт да бехе охок тула улаттак бит охок борын бартын сен дебик курдук ди ота бил микробтарга тебе сияхана да булла ди ол курдук ди монатан иктәт ан хактата умвальникка боростой диктив курдук аха ола кайстаны мыланан дебик курдук онту коем болла ана күчүк тухалып дияп барам наха биле такай дакыме огылабай ба болан калар ди айылган албакта кичи айылган албакта онатан тимнини итини арара кына колры итиге хеппетин ген мен тарбактырын обязательно хетеби манды Ке вакка шүди хинне мутча сайлавча ки сох мунне мутча булан баголарда хуплоди бу саңа творческий сезонга а тох булан акыды кырдык бирлери хатта а быйыл биги жегерген официально Николаевтар ден бу вайбалап бут отон хака жана дүйлөрү болуп бие сынага вайбалап бут сага театрын сыйтыгар 2011 сылакка слайба концерт янта быйыл он тугай 10 гыла номно 6-ны алтын ягыс алтын ягыс күнөр сага театрын сыйтыгар онна зах салам берге келем бит номно 10 сылак оксу деп дивине манды баннерынан сага театрын күрдүк онна Фарахтар мюзикл инде битерет. Антубутын боллагана. Антубутын боллагана белетек бит тихана алып таганы. Бу өрү бит. Бу өрү бит. Эннеге эне билди бекке турат, тукту баарлы бекке турат. Эми кайдар ки хасынга тудаганы күөнөр мәтте күрдү элдетте. А так театр бит көрүп эле ийче бит. Быйыл үлө багыты. Сезон мутнар инде бит театр эстрада. Кайда харит бит. Концертнан. Бәйтер. Бәйт орагай битер. 2 күн арык дип. Сүрүн түлгө ден гала концерттан хагалаты бит. Оннан бу неделяга спектакльдерде акпит. Оннан тимны лантыңнар колбай ден. Сергей Потапов турур. Оннан келер игемие ыяы томан репертуарный уже тох болот театр болот бит. Ул репертуарный бланга элбек. Атан саңа ырыгытны ертер китигер. Офсайнан бу ылдыр китер. Жегатер мен ар ылды кичатта. Атан хадар. Кинге жанлар ге. Саңа өрен үйретер болақ, конечно, гитарандан, ұлан, таккейдан, мелодиятын үйретен, ұлын үйретен, үйретен, мелодия ая бұд, онатан, наға, наға да ұлла батарды, үлі бітер ұлы бітер көрді. Үлі ағат бұлла айын. Үлі бітер ұлы бұд, атақ же бітер ұлты, хаңыры айылына бейді ұл, чөші ебіт тек көрді. Бұ, ватсапқа мен сәпшіні көрді, дұрабыларың дебіттер. Себелдер рехаттар бын көрен жол бөгөт эди. Оо, наачы. Бияка барлыгына Эрканнах Ырыга келах келбиттер. Бүгүн болгона эйге бириге бияка. Саңа ырэ сүлөктөн эди болуп атам. Саңа дөйөттө. Таптатым ден омо болун нокто кантылдыргар. Кижик тапталлак болун ген алгы бут онуттан. Бен там бебебин таптахан сөбүлхан. Колбас бут жанлар бут негалан. Таптатым генерени. Бу билин эйяканан ылдыртын тумулла. Так.
күндүдө кырачылар биги берибитер санита ай онна эрхан ылжыттатылар. Эрхан. Ана чесүрө наа үчүй үрө сүрөктөнө. Улакан мактала яка. Күндү кырачылар бит онтон биги берибит түмүктөнөрө тиен келле. Бигини кытта бирге болбук кутугар улакан мактал. Онтон эйге берир сарсыңы бәтінісі тәғат ағарғытығар кере әйге тұхынан болу оған. Эйге көріоқ құт тұз бәйе брендін тұхынан кені тұққан адалағын бәйіні бұланыны ол тұхынан кәпсияға Карина Семенова. Че кірген қаз бидді бит ері қайге бит. Тапталға бігеміт ұявыт. Күнді көрәтшілер бит эйге алаға жиғатығар таптал құтаата қағандығаны ұстығатын. Жол соргу күлім күне өрі сандары тігіқтым. Барғытығар бүгін күнді көрәтшілер бітігер ұлахан мақтал, беге күнді елжіттар бітігер мақтал, беге беребет нәшілдік аста онда тұхалақ болды ден әрінебет. Келер неделі аға жәппергі көрсеуқа дері. Көрсеуқа дәлі дәғыттар.